Тӑван тусӑмӑрсем, Чӑваш наци телекуравӗн саманинче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Хаваспах паянхи хӑнапа паллашатпӑр. Петр Васильевич Ивантаев 1941 ҫулхи раштавӑн 19-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Сурӑм ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. 1964 ҫулта Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне пӗтерсе Октябрь колхозра агрономра ӗҫленӗ. Совет ҫарне кайса килнӗ хыҫҫӑн асӑннӑ хуҫалӑха ертсе пыма пуҫланӑ. Хӗрлӗ Чутай районӗн парти комитечӗн КПСС Чӑваш обкомӗн ял хуҫалӑх пайӗсенче ӗҫленӗ. Чӑваш хӑмли пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ. 14 ҫул профсоюз ӗҫӗнче тӑрӑшнӑ. Республикӑри професси пӗрлӗхне ертсе пынӑ. 1998-мӗш 2002-мӗш ҫулсенче Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ. Халӗ ял хуҫалӑх ветеранӗсен пӗрлӗхне ертсе пырать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн хастарӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Патшалӑхпа халӑх хуҫалӑхӗнчи ӗҫсемшӗн орденсемпе медальсем парса чысланӑ. Петр Ивантаев, Хӗрлӗ Чутай районӗн хисеплӗ ҫынни. Петр Васильевич, паянхи тӗлпулура эпир сирӗнпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ пулӑмсене уҫӑмлатма шутлатпӑр. Вара чӑн малтанах пуҫлар-ха. Сирӗн ҫуралнӑ куна хӑш-пӗр кӗнекесенче ҫыраҫҫӗ 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗ тесе, тепӗр ҫӗрте вара темшӗн 42-мӗш ҫулта тесе ҫыраҫҫӗ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫакӑ? 1959 ҫулта шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн института вӗренме кӗмелле. Кайрӑм ҫурални ҫинчен калакан хута илме, метрика илме. Ниҫта та ҫук. Шыраса тупаймарӑм. Ун чухне архивра пулни вӗсем ӑҫта пулнӑ? ЗАГСра пулмалла. ЗАГСра ҫук. Вара ҫырса ятӑмӑр архива. Архивра тоже ҫук. Вӑрҫӑ вӑхӑчӗ. Атте колхоз председатель пулса ӗҫленӗ кӗске вӑхӑт ҫав вӑхӑтра. Е кам ҫине шанса, е вӑхӑт пулманне пула мана ҫырса хӑварман ниҫта та. Эпӗ ҫук, тӗрӗссипе калассӑн. Вара мана хушрӗҫ, ЗАГСа хушрӗҫ ӗнтӗ. Хӑть те мӗнле цифра или ҫак 41-мӗш, 42-мӗш ҫулта хӑть те мӗнле куна ҫырма пултаратӑр тесе. Вара эсир суйласа илнӗ? Ним шухӑшламасӑрах ача-пӑча 17 ҫулхискер вот январӗн 42-мӗш ҫулхи январӗн 25-мӗшӗнче ҫырса хутӑм. Ну, кайран пурӑна киле, вӑхӑтсем иртсе пыраҫҫӗ, ватӑлнӑ май анне те пурӑнать, анне калать, если 41-мӗш ҫул, вӑрҫӑ тухнӑ ҫул, 41-мӗш ҫулта хӗллехи Микула кунӗнче ҫуралтӑн. Ну, вара кун пек мӗнле пулать-ха? Уйӑх уйрӑлса тӑрать мана ҫуралнӑ тӗрӗссипе Чылай вӑхӑт. Уйӑх, а, чылай вӑхӑт. Ҫич кун мар вӑл. Да. Вара юлташа, пӗр юлташа каласа патӑм та, юлташ калать, сейчас сана йӗркелесе парап терӗ. Хӑвӑрт мӗнсем хӗрарӑмсен, ялта пурӑнакан хӗрарӑмсенчен хут илтӗмӗр. Вӗсем пӗлнӗ чӑнах та ҫав ҫуралнӑ вӑхӑта судпа пӑхса тухса ик-виҫ кун хушшинче мана декабрь хам ҫуралнӑ куна ҫирӗплетсе пачӗҫ. Вара паспортпа эсир ҫапах та хӑҫан ҫуралнӑ пулса тухать? Паспортпа эп халӗ 1941 ҫулхи декабрӗн 19-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Ӑнланмалла. Тавтапуҫ уҫӑмлатса панӑшӑн ҫак кӑсӑклӑ ыйтӑва. Петр Васильевич, малашнехи сирӗн пурнӑҫ вара кун хыҫҫӑн йӑлтах тӗрӗс-тӗкел, типтерлӗ пулса пынӑ пек туйӑнать. Эсир ял хуҫалӑх институтне пӗтерсенех тӳрех пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ, пысӑк ӗҫ шанса панӑ сире. Ун чухне Чӑваш ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ ҫынсем чӑнах та тӳрех ял хуҫалӑх колхоз председателӗ пулма пултарнӑ е тӗп агроном пулма пултарнӑ. Халь вара, шел пулин те, ун пеккисем тӗл пулмаҫҫӗ тесен те юрать. Ун чухне вара вӑйлӑрах хатӗрленӗ е кадрсен ыйтӑвӗ ҫивӗч пулнипе тӳрех ҫакнашкал пысӑк ӗҫсем шанса панӑ-ши? Ну, эп калама пултараймастӑп, но вӑл вӑхӑтра, эпир еще вӗренсе пӗтернӗ вӑхӑтра, патшалӑх кадр политики питӗ ҫирӗп тытса пыратчӗҫ. Кадрсене хатӗрлесси, вӗсене вӗрентесси, вӗсене вырӑна-вырӑна куҫарасси, вӗсене ҫӗклесси е антарасси пӗтӗмпех ҫирӗп алӑра тытса тӑратчӗҫ. Патшалӑх аллинче. Патшалӑх аллинче пулса. Патшалӑх и парти аллинче пулнӑ. Колхозсем шӑпи пирки калаҫас пулсан, ун пирки, паллах, пирӗн калаҫмаллах паян. Ун чухне колхозсем те вӗсем патшалӑх тытӑмӗнче пулнине пурте пӗлетпӗр. Халӗ патшалӑха пӑхӑнса тӑракан, патшалӑх тесе кунта каламалла пуль ахӑртнех, ял хуҫалӑх министерствине пӑхӑнса тӑракан хуҫалӑхсем вӗсем, ну, 10-20 пуль. Ыттисем пурте харпӑр хӑй хуҫалӑхсем. Республикӑра ҫапла вӗт-ха. Колхозсен ҫак пысӑк хуҫалӑхсен ӗмӗрӗ вӑл чӑнах та иртсе кайрӗ-ши? Фермерсенче-ши, уйрӑм хуҫалӑхсенче-ши пирӗн пуласлӑх, ял хуҫалӑх пуласлӑхӗ? Халь ял хуҫалӑх министерствине пӑхӑнса тӑракан ял хуҫалӑх предприятисем ҫук. Пӗрре те ҫук вӗсем. Малашне патшалӑх лартать тӗллев, патшалӑх производствӑпа ӗҫлеме кирлӗ мар. Пӗтӗмпех пулма кирлӗ ҫынсен аллинче. Вӗсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртса конкуренципе. Пӗр-пӗринпе ӑмӑртса конкуренципе. Но, паллах, вӑл йӗркеллӗ пулсассӑн ку япала вӑл, паллах, лайӑхрах вӑл. Ҫын хӑйне хӑйӗнчен лайӑхрах ӗҫлет вӑл. Чем коллективный хуҫалӑхшӑн ӗҫленинчен лайӑхрах ӗҫлет вӑл. Ҫавӑнпа та пур-ха пирӗн пысӑк хуҫалӑхсем, ҫирӗп хуҫалӑхсем, но вӗсем пӗтӗмпех ҫынсен аллинче, вӗсен хуҫисем пур каждый хуҫалӑхӑна. Кунта чи пахи ахӑртнех хуҫисем пур тенӗ ҫак сӑмах. Хуҫисем пурсен, да. Хуҫисем пулсан хуҫи паллах ӗнтӗ вӑл хӑй татса парать. Кӑҫал хӑш уйра, хӑш хирте мӗн акса тӑвассине, фермӑсенче мӗнле выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессине хӑшӗ тухӑҫлӑрах, паллах, ҫавна вӑл туса илме тӑрӑшать. Патшалӑх вӑл хак политикине тӗрӗс тытса пырса. Ӗлӗкхи пек вӑл ку культурӑна ҫавӑн чухлӗ ҫитӗнтермелле-ха, ку япалана ун чухлӗ ҫитӗнтермелле-ха тесе нимӗнле план та халь йышӑнмасть патшалӑх. Ну, ҫав вӑхӑтрах Турра шӗкӗр куратпӑр, пирӗн ял хуҫалӑхӗнче хуҫалӑхсем ура ҫинче ҫирӗп тӑраканнисем те пур. Сирӗн тӑван районтах, калӑпӑр, Хӗрлӗ Чутай районӗнче нумаях пулмасть уҫрӗҫ Коминтерн хуҫалӑхра ҫӗнӗ фермӑсем, унта 600 пуҫ ӗне тытма пултаракан фермӑсем тата ыттисем те уҫӑлсах тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ ахӑртнех чи савӑнтаракан пулӑм пек туйӑнать мана ял хуҫалӑхӗнче паян кун. Паян патшалӑхра сӗт проблеми пур кӑшт. Вот сейчас сӗт проблеми пулнӑ май сӗт туса илекен предприятисем паян вӗсен сӗтне пӗр вӑхӑтра астӑватӑр, сӗт хакӗ чакса ларнӑччӗ. Халь сӗт хакӗ хӑй кирлӗ шая ҫитрӗ. Лайӑх хуҫалӑхсем сӗте паян 24, 21 тенкӗпе пӗр килограмм сӗте сутаҫҫӗ. Вӑл, паллах, хуҫалӑхсемшӗн аван ку япала. Ҫак хакпа, паллах, тытса пырать патшалӑх ҫак хӑйӗн политикине. И рынокра сӗт пур паян. Ытлашши ҫын ытлашши тумаҫҫӗ. Сӗт ҫитмест, сӗт тӑваҫҫӗ. Аш ҫитмест, аш тума тытӑнаҫҫӗ. Тепре пӑла ҫитмест, тепрен тума тытӑнаҫҫӗ. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫав пӗтӗмпех рынок хӑйне хӑй ҫав тытса пырать. Анчах та унта килти хуҫалӑхсем пирки те манса каймалла мар паллах. Калӑпӑр, ялта пурӑнакансем нумайӑшӗ паян кун ӗне-мӗншӗн тытаҫҫӗ-ха? Хӑйсем валли сӗт тӑвас тесе мар-ҫке, ӑна кӑштах та пулин сутса тупӑш тӑвас тесе, укҫа тӑвас тесе. Шел пулин те, иртнӗ ҫулсенче килте ӗне выльӑх тытакансем чакса пыраҫҫӗ пирӗн. Эппин, ҫапах та вӗсене тивӗҫтермест ахӑртнех патшалӑх тытса пыракан ҫак сӗт хакӗ. Пысӑк хуҫалӑхсем, ҫирӗп хуҫалӑхсем сӗте лайӑх пахалӑхпа сутаҫҫӗ. Вӗсем сӗте малтан хӑйсем патӗнче сивӗтсе тата майлаштарса йӗркелесе параҫҫӗ. Ҫавна май сӗт хакӗ вот 24 тенкӗ ҫитме пултарать. 24 паян 25 тенкӗ. Уйрӑм хуҫалӑхра тытакан ҫынсем вӑл япалана тума пултараймаҫҫӗ. Сӗт пахалӑхӗ кирлӗ пек шайра теме май ҫук. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне вӗсен сӗтне илеҫҫӗ тӗрлӗрен посредниксем илеҫҫӗ. Посредниксем ведь вӑл ахаль илмест вӗт вӑл. Вӑл хӑйне валли тупӑш илмелле он. Посредник каран тепӗр ҫӗре сутать вӑл, тата тепӗр ҫӗре. И вара сӗт тӑвакан ҫын патне сӗт хакӗ таврӑнма пултараймасть. Нимӗнле. Ҫавӑнпа пирӗн лавккасенче сӗт, паллах, икӗ хут хаклӑрах. Икӗ хут хаклӑрах. Ялти ҫынсем сутнинчен. Эсир хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш хӑмли пӗрлешӗве те ертсе пынӑ ҫак ҫулсем. Паян кун савӑнӑҫлӑ хыпар пур пирӗн. Чӑваш хӑмли тен ҫав пулӑшнипех тепӗр ҫӗнӗрен вӑй илсе те кайӗ пуль. Пирӗн хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ пӗрремӗш комбайна пӗлтӗр кӑтартрӗҫ, вӑл ӗҫлеме пултарать тесе. Пахаларӗҫ, мухтарӗҫ те теме пулать. Чӑваш хӑмлин пуласлӑхне мӗнле куратӑр эсир? Ну, ӗлӗкхи шая, паллах, ҫитме халӗ май ҫук. Мӗншӗн тӗнчере хӑмла тӑвакансем питӗ нумай. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл 80-мӗш, 90-мӗш ҫулсенче хӑмла тӑвакан предприятисем, хуҫалӑхсем хӑмла туса илетчӗҫ те пӗтӗмпех вӗсене кирлӗ хакпа патшалӑха сутатчӗҫ. Халь ун пек сутӑн илекен предприятисем патшалӑх илмест халь хӑмлана. Но апла пулин те рынок пӑхса тухнӑ май хӑмла хакӗ халӗ, хӑмла питӗ кирлӗ тӗнчере. Сӑра тума тата ытти япаласем тума. Хӑмла хакӗ халь кирлӗ пек шая ҫитме пуҫларӗ. Ҫавна май хӑмла паян кирлӗ. Хӑмла площадьсене хуҫалӑхсем ӳстерме палӑртнӑ. Чи йывӑр ӗҫ вӑл хӑмла туса илнӗ ҫӗрте, паллах, вӑл хӑмлана пуҫтарса тирпейлесе сутасси. Пӗрремӗш вӑл ӑна пуҫтарасси, татасси, иккӗмӗшӗ типӗтесси. Икӗрен виҫҫӗмӗшӗ кирлӗ хакпа вырнаҫтарасси. Сутасси. Да, сутасси. Вот халь хӑмла татас енӗпе ҫак комбайн ӗҫлеме тытӑнчӗ. Комбайн чӑн та аван комбайн. Хамӑр патра тӑваҫҫӗ вӑл комбайн. Эсир хӑвӑр курнӑ-и? Курнӑ. Унсӑр пуҫне халӗ опытлӑ майпа хӑмла типӗтекен установка туса ҫитереҫҫӗ. Хӑмла енчен те лайӑх пахалӑхпа хатӗрлесе ҫитерессӗн, хӑмла паян вӑл килограмӗ 600-700 000 тенкӗ таран сутма пулать пӗр килограмне. Пахалӑхне кура. Ну, ҫав вӑхӑтрах пирӗн сӑра тӑвакан заводсем ыттисем те чикӗ леш енчен паян кунта хӑмла илсе килни илткелетпӗр эпир. Да, хӑмла чикӗ леш енчен илсе килеҫҫӗ. Вӑл хӑмласем пахалӑх енчен лайӑх. Но пирӗн хӑмла аромат енӗпе пирӗн хӑмлана вӑл хӑмласем пӗрте ҫитеймеҫҫӗ. Вӗсен, тен, вӗсен смола тата ытти япаласем пысӑкрах, ҫав хӑмла Германинчен илсе килнӗ хӑмла, Чехинчен илсе килнӗ хӑмласем. А пирӗн хӑмла аромат енӗпе, шӑрши пахи енӗпе пирӗн хӑмла пӗрте ҫитеймеҫҫӗ. Сӑра тӑвакансем пирӗн хӑмлана хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Петр Васильевич Ивантаев ку енӗпе специалист, ҫавӑнпа ҫирӗплетсех калама пултарать. Ӗненме пултаратпӑр ӑна. Ҫапла. Эппин, Петр Васильевич, чӑваш хӑмли пирӗн герб ҫинче кӑна мар, малашне те чӑн пурнӑҫра та чӑваш пурнӑҫӗнче паллӑ вырӑн йышӑнасса эпир шанма пултаратпӑр. Сирӗн вара хӑвӑрӑн килти пахчара хӑмла пур-и? Пӗлтӗрхи ҫулччен хӑмла пулнӑ ман. Эп пӗр вӑхӑтра даже ман хӑмла пӗр 3 сотый тарана хӑмла лартсаччӗ. Ну, кайран куратӑп, хӑмла ниҫта та никама та кирлӗ мар. Ҫитӗнтеретӗп те минтер тума вӑл мана кирлӗ. Пӗр ывӑҫ хӑмла кӑна кирлӗ. Так пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн, пӗчӗккӗн халь темиҫе тӗм хӑмла пур ман пахчара, темиҫе тӗм ҫитӗнеҫҫӗ. Даже хӑмла шпалерӗ те пур ман пахчара. Касса ватса пӑрахман. Касса пӑрахман-ха. Каламалла. Петр Васильевич, сирӗн пурнӑҫри тата пысӑк тапхӑра аса илес килет. Эсир хӑй вӑхӑтӗнче нумай ҫул Чӑваш Республикинчи профсоюз пӗрлешӗвӗн ертӳҫинче ӗҫлерӗр. Ку ӗнтӗ вӑл 80-мӗш ҫулсен вӗҫнелле, 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пулчӗ иртнӗ ӗмӗрӗн паллах. Ун чухне профсоюз йӗркеленипе ҫынсем, калӑпӑр, ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ ҫынсем, ӗҫ укҫи илеймен ҫынсем Мускав таран ҫитсе унта каскӑсемпе шаккаса ларни те кӑтартатчӗҫ, астӑватпӑр. Профсоюз йӗркелесе пыратчӗ нумай ҫак ҫивӗч ыйтусене татса памалли тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа йӗркелесе пыратчӗ. Паянхи профсоюз, паллах, ахӑртнех урӑхла тӗллевсемпе пурӑнать. Ӑна тепӗр чухне шӑлсӑр пӗрлешӳ тесе калакансем пур. Ун чухнехи сирӗн ӗҫе танлаштарсан тата паянхи профсоюз ӗҫне танлаштарсан мӗнле хакланӑ пултӑрччӗ эсир? Но совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче профсоюзсен хӑйсен кӗтесӗ пулнӑ, вӗсен хӑйсен вырӑнӗ пулнӑ. Парти органӗсем те, профсоюзсем те, ыттисем те. Вӑл ӑна калать, вырӑсла калассӑн, приводной ремень, тет от партии там, к населению, от государства к населению. Ҫыхӑнтарса тӑракан хӑйне евӗрлӗ патшалӑхпа халӑха ҫыхӑнтарса тӑракан ремень тетчӗ ӑна. Ун чухне профсоюзсем ытларах ӗҫлетчӗҫ. Социализмлӑ ӑмӑрту йӗркелес енӗпе, социаллӑ ыйтусене татса парас енӗпе ӗҫлетчӗҫ. Кайран вот 80-мӗш ҫул... Пӗрремӗшӗнче демонстраци йӗркелес тенипе. Вара 80-мӗш ҫулсенче, да, май уйӑхӗнче демонстраци, май пӗрремӗшӗнче демонстрацисем, тата тӗрлӗрен ҫав пек социаллӑ ыйтусемпе татса парас енӗпе ӗҫлетчӗҫ. 80-мӗш ҫулсем вӗҫленнӗ вӑхӑтра патшалӑх саланса кайма пуҫласассӑн, предприятисем хупӑнма тытӑнсассӑн, ӗҫ укҫи тӳлеме пӑрахсассӑн, пенси, пособисем тӳлеме пӑрахсассӑн, профсоюзсем вӑл вӑхӑтра питӗ шӑллӑ пулса, шӑллӑ, ыйтаттӑмӑр питӗ ҫирӗп. Пурнӑҫламасассӑн, паллах, предприяти ертӳҫисем хӑратчӗҫ. Патшалӑх ертӳҫисем те кӑшт хӑратчӗҫ халӑхран, мӗншӗн тесен халӑх пӗтӗм халӑх ура ҫине тӑрсассӑн мӗнле йывӑр татса пама ыйтусене татса пама тӑрӑшатчӗҫ. Эпӗ астӑватӑп, сахал мар пирӗн тӗлпулусем пулса республика ертӳҫисемпе те, предприяти ертӳҫисемпе те, унсӑр пуҫне профсоюзсен прависем те пысӑк пулса ӳснӗ. Енчен те предприяти руководителӗ закона пӑсса кама та пулин ӗҫрен кӑларса ярать пулсассӑн е кирлӗ пек вӗсен ыйтусене татса памасть пулсассӑн, профсоюзсем ыйтнипе ҫак руководителе ӗҫрен хӑтаран пулать ун чухне. Халь вӑл йӗркесем ҫук. Ҫапах та палӑртса хӑварар, ун чухне эсӗ калар-ха, трактор заводӗнче 30 000 ҫын таранччен кар тӑрса тухнӑ тесе. Тӗп сӑлтавӗ мӗнре пулнӑ? Тӗп сӑлтавӗ пулса ӗҫ укҫишӗн тӳлеменни. Вот илӗпӗр вот халь пенси ыйтӑвӗ, коммуналлӑ тӳлевсен ыйтӑвӗ. Ӑҫта профсоюзсем? Ҫак ыйтусене татса панӑ ҫӗрте, паллах, профсоюзсен тӳпи питӗ пысӑк. Шел пулин те, эпӗ шанатӑп, пирӗн ҫӗршыври, республикӑри кӑна мар, вӑл пирӗн республикӑри организацисенчен килмест вӑл. Пӗтӗм ҫӗршыври политика вӑл. Ҫак ҫӗршыври профсоюзсем ҫитес ҫав вӑхӑт профсоюзсем хӑйсен вырӑнне кирлӗ пек вырӑнне йышӑнасса питӗ шанатӑп. Потому что тӗнчери профсоюзсем вӗсем пуҫланнӑранпа ҫӗршер ҫул иртнӗ. Вӗсем ҫак ӗҫе туса пыраҫҫӗ, ҫӗршер ҫул туса пыраҫҫӗ. Вӗсем мӗнле тумаллине, мӗнле ӗҫлемеллине майӗсене пӗтӗмпех пӗлеҫҫӗ. А пирӗн вот халь ӗнер тӗнче йӑнса, ҫӗршыв йӑнсанма пуҫларӗ. Кунта юхӑнать, кунта юхӑнать, кунта йывӑрланса пырать. Пока ӗҫлеме те вӗренсе ҫитмен. Законӗсем те кирлӗ пек законсем ҫук профсоюзсем валли. И ҫыннисем те ҫук. Унсӑр пуҫне ҫав законсем ҫуккине пула предприяти руководителӗсем паян профсоюзсене чӑн пек алӑратса тӑраҫҫӗ. Пӑркаланса пӑх, сана ыран ӗҫрен кӑларас ирпӗтеҫҫӗ. А ытти тӗнчери профсоюзсенче пӑхран, унта енчен те кам та пулин профсоюз ҫыннин правине кӑшт та пулин тӗкӗнсессӗн, вӑл руководителе законсем тӑрӑх, тем туса мар, закон тӑрӑх вӑл руководителе лартаҫҫӗ питӗ мӗне калама, кирлӗ пек вырӑна лартаҫҫӗ. Законӗсем урӑхла. Законӗсем те урӑхла вӗсем. Вот пирӗн ҫак, паллах, законне кам тумалла? Патшалӑх Думи тумалла. Камӑн тухмалла ҫав законсен проекчӗсемпе? Камӑн ыйтмалла? Сӗнӳсене кам памалла? Кам памалла? Паллах, профсоюзсем памалла. Профсоюз вӑл мӗн вӑл? Халӑх представителӗ пулма кирлӗ. Урӑхла каласан, патшалӑх, ӗҫ паракансем, профсоюзсем. Виҫӗ структура. Пӗтӗм ыйтусене, ӗҫпе ҫыхӑннӑ ыйтусене, социаллӑ ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене пӗтӗмпех ҫав виҫӗ орган пӑхса тухмалла. Икӗ орган. Ӗҫ паракан, профсоюзсем, патшалӑх арбитр пулма кирлӗ. Вот ҫавсем пӗтӗм ыйтӑва ҫавсем татса пыма кирлӗ, ӗҫпе ҫыхӑннӑ ыйтусене. Петр Васильевич, халь эсир асӑнтӑр-ха та 20 ҫул каялла ҫак профсоюзсем, шел пулин те, хӑвачӗ шӑллӑ пулни иксӗлсе пыни пирки каларӑр. Аса илес пулсан, шӑпах эсир ҫав ҫулсенче вӗт-ха профсоюзран пӑрахса патшалӑх структурине ӗҫлеме пуҫланӑ. Астӑватӑп ун чухне хӑш-пӗрисем Петр Васильевич Ивантаев профсоюз ӗҫӗнчен тарӑн тесе калакансем те пурччӗ. Ну, темле калама пулать вӑл япалана, конечно. Пӗлетӗр-и, эп сахал мар ун чухне ҫынсене илсе тухса тӗрлӗрен митингсене, тӗрлӗрен акцисене илсе тухса пикетсем туса тата нумай те туса. Вот мана вӑл вӑхӑтра республикӑна ертсе пыракан пирӗн президент Николай Васильевич Федоров темиҫе хутчен те сирӗн патра телевиденинче те эп хам илтсе пӗр ултӑ-ҫичӗ хутчен илтсе калатчӗ. Вот, тет, унта ларать Ивантаев, тет, ыйтса лараҫҫӗсем, тет, хӑйӗн профсоюзсемпе, тет. Ыйтма пит аван. Хӑй ӗҫлесе пӑхтӑр-ха. Тумалла, а тума, эп ӑна чӗнеп кил кунта, кил, давай тут тӑвӑр. Давай йӗркелеппӗр ӗҫе. Халӑха вот ӗҫ укҫи тӳлемелле, пенси тӳлемелле, пособисем тӳлемелле. Кил, да, ӗҫлетпӗр. Килмест, тет, потому что мӗншӗн тесен кунта ӗҫлемелле, тет. А унта ыйтса кӑна ҫапса пулать, сире ҫапса ларма пулать, тет. Вара ыйтакан пӗрлешӳрен куҫса кайнӑ пулать ыйтусене татса паракан ҫӗре. Вот вара темиҫе хутчен каланӑ хыҫҫӑн, вара эпӗ шутларӑм, халӑхпа пӗрле калаҫрӑмӑр. Хамӑрӑн профсоюз активпе пӗрле калаҫрӑмӑр. Давай туса пӑхатпӑр. Ун чухне эсир правительствӑн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса килнӗ. Патша правительство пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулма лартрӗҫ мана ун чухне. Чӑн та, вӑл вӑхӑтра ӗҫ укҫин бюджетра ӗҫлекенсен кӑна ӗҫ укҫи парӑмӗ пулса ҫич уйӑх. Пенси парӑмӗ пулса ултӑ уйӑх ҫурӑ. Ачасем валли памалли пособисен парӑмӗ, халӑха памалли парӑм пулса 2 ҫул ҫурӑ. Ҫур ҫул хушшинче правительство ҫине тӑрса ӗҫленине пула ӗҫ укҫи парӑмне пӗтӗмпех парса татрӑмӑр, пенсисемпе татӑлтӑмӑр, ача-пӑча пособисем юлчӗҫ, астумастӑп халь 6-7 уйӑх парӑм тӑрса юлчӗ. Вӑл кӗске вӑхӑтра, ну, калас пулать, эпӗ ӗҫленине пула мар вӑл, вӑл пӗтӗм обстановка лайӑхланса пынӑ май, пурте ҫине тӑрса ӗҫленине пула, пӗр-пӗрне ӑнланса, профсоюзсем те халь ӑнланаҫҫӗ. Мана мӗнле каламалла, вӗсем правительствӑпа профсоюзсем хушшинче эпӗ пулса буфер пекки пулса ӗнтӗ. Вӗсем лартаҫҫӗ ыйтӑва, кунтан татса пама тӑрӑшатпӑр. Пӗрле ҫын пек пӑхса тухса, калаҫса татӑлса, йӗркелесе ярса, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ыйтусене татса патӑмӑр. Профсоюз ӗҫӗнче, патшалӑх ӗҫӗнче производство ӗҫленӗ хыҫҫӑн эсир кайран ҫулсем иртнӗҫемӗн те тивӗҫлӗ канӑва кайман, общество хастарӗ пулса тӑнӑ. Паян кун эсир тӗрлӗ обществӑллӑ пӗрлешӳсенче тӑратӑр. Калӑпӑр, наци конгресӗн вице-президенчӗ те эсир. Унсӑр пуҫне эсир Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче аслисен, сумлӑ ҫынсен, ваттисен канашӗнче те тӑрӑшса ӗҫлетӗр тата ытти нумай пӗрлешӳсенче те. Пирӗн чи пысӑкки маншӑн вӑл агропромышленность комплексӗнче ветерансен союзӗн ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп. Паллах, ҫакна эпир манса хӑварма пултараймастпӑр. Ҫапах та мӗн хистенӗ? Паллах, эсир хӑвӑр хастар пулни те кунта витӗм кӳнӗ-ха ӗнтӗ. Эсир ахаль ларма пултараймастӑр ниепле те. Халӑхпа хутшӑнмасӑр, калаҫмасӑр, унпа пӗрле пулмасӑр. Ну, Чӑваш наци конгресӗнче эпӗ тахҫанах вӑл пенсине кайичченех унта хутшӑнатӑп. Унта яланах ӗҫлесе эпӗ юлашки пӗр 20 ҫул ытла туса хунӑранпах, наци конгресне туса хунӑранпах эпӗ унта е Мӑнканаш членӗ, е президиум членӗ, е вице-президент, халӗ паян та вице-президент шутланса тӑратӑп. Ҫак ӗҫсем вӗсем пурте вӗсем тӳлевсӗр ӗҫсем. Пӗриншӗн, никам нимшӗн те хамран тухнисӗр пуҫне вӑл, но эсир кам ҫак общественность ӗҫлесе курнӑ, пурте пит лайӑх пӗлеҫҫӗ вӑл. Мӗнпе вӑл пырса тивет вӑл ҫынна. Да, мӗнпе вӑл ҫумда ӗҫлекен ҫынна. Эпӗ мӗнле каламалла, питӗ пысӑк кӑмӑлпа ҫине тӑрса, тӑрӑшса, савӑнса туса пыратӑп ҫак ӗҫсене. А агропромышленность союзӗнчи ветерансен союзне йӗркеленӗ чухне эпир ӑна мӗншӗн туса хутӑмӑр? Эпӗ министрта ӗҫленӗ хыҫҫӑн карӑм пенси ҫине. Ну, унта кара хыҫҫӑн ӗҫленӗччӗ аш-какай комбиначӗ, да, унта, ну, вӑхӑтлӑх ӗҫсем пулчӗҫ ман, да. Тӗп ӗҫ пулман ман вӑл. Вот пӑхатӑп та, хамах пӑхатӑп. Яланах халӑх хушшинче пулнӑ, яланах ҫине тӑрса, вӑй хурса ӗҫленӗ ҫын тивӗҫлӗ канӑва кайсассӑн вӑл мӗнле каламалла, вӑл ун патне ун ҫинчен шутлама пӑрахаҫҫӗ. Вӑл хӑй те сӳнме пуҫлать. Сӳтӗлме те пуҫлать вӑл. Сӳнме тесшӗнччӗ. Сӳнме, сӳтӗлме те пуҫлать. Ҫапла. Мӗншӗн тесен, вот никам та эс ял эс кирлӗччӗ ку таранччен. Санпа калаҫатчӗҫ, санран ыйтатчӗҫ, сана яланах сӑчса пулин чӗнетчӗҫ. Ахаль никама та кирлӗ мар эс. Ларан килте. Енчен те ху ҫак ӗҫе хутшӑнмасассӑн, так ҫавӑн пек пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кӑмака ҫинче ларакан ват ҫын пулса ларатӑн. Ҫакӑн пек пӗрлешӳ туса хурас терӗмӗр. Ҫак ӗҫ ветеранӗсене, ӗлӗк руководителӗнче ӗҫленӗ ӗҫ ветеранӗсене пӗрлештерсе тӑракан пӗрлешӳ тӑвас тесе шутларӑмӑр. Уставне хатӗрлерӗмӗр. И вот 7 ҫул каялла, 6 ҫул каялла ҫак организаци туса хутӑмӑр. Халь вӑл организаци пирӗн пӗр 500 ҫын шутланса тӑрать. Вӗсем питӗ активно ӗҫлеҫҫӗ. Кашни районтах пирӗн организацисем пур. Хӑшӗ мӗн ӗҫлет, вот тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ. Хӑшӗсем питӗ аван ӗҫлеҫҫӗ, хӑшӗсем кӑштах может ӗҫлеҫҫӗ. Но каждый районтах эпир тӑрӑшатпӑр ҫак ҫынсене общественное ӗҫе хутшӑнтарас тесе. Вӑл пирӗн девиз теҫҫӗ. Хамӑрӑн ҫак организацин девизӗ «Активное долголетие» вырӑсла калассӑн. Ватлӑха хавӑнне активлӑ ӗҫпе вӑй ҫирӗплетесси. Ҫак ӗҫсенчен пӗрне хам та курнӑччӗ хам куҫпа. Патӑрьел районне кайрӑмӑр та ҫуркунне унта шӑпах вот эсир асӑннӑ пӗрлӗхре сумлӑ ҫынсем, аксакалсем тӗл пулчӗҫ паян кун уйра ӗҫлекенсемпе. Уйрах ҫавӑнта сӑмахпа та каласа, аса илсе, малтан мӗнле ӗҫлесе аса илсе, ҫӗнӗ технологисемпе паллашса, урӑхла каласан вӗсем паян кун та ял хуҫалӑх ӗҫӗнче ҫӗнӗлӗхсемпе пӗлсех тӑраҫҫӗ тата канашлама та пултараҫҫӗ, канаш та пама пултараҫҫӗ ҫамрӑксене. Ӗҫлекен орган вӑл пирӗншӗн. Эсир йӗркеленипе тухрӗ ҫак ҫулсенче тата пысӑк сумлӑ кӗнеке. Вӑл энциклопедия, чӑваш ял хуҫалӑхӗн энциклопедийӗ. Ӑна йӗркелесе пынӑ ӗҫе те аса илер-ха паян. Кирлӗ энциклопеди, кирлӗ. Вара эпир ял хуҫалӑх министрӗпе канашларӑмӑр ку ыйтупа. Вӑл пӗр сӑмах каламасӑрах килӗшрӗ. Паллах, кӑна тума каллех патшалӑхран укҫа килмен. Пӗтӗмпех тӗрлӗрен организацисенчен пуҫтарса кӑларнӑ. Туса хутӑмӑр редакци советне. Редакци советне ертсе пычӗ пирӗн ял хуҫалӑх министрӗ, малтан Павлов министр пулса, кайран Артамонов министр пулчӗ. Редакци советӗнче унта пирӗн ветерансен союзӗн членӗсем виҫ-тӑватӑ ҫын пулса. Пӗтӗмпе пухса йӗркелеме эпир калаҫса татӑлтӑмӑр Леонтьев Алексей Петровичпа килӗшрӗмӗр. Вара кӗске вӑхӑтра вӑл 5500 ҫын ҫинчен статья, та 500 тӗрлӗрен тематикӑллӑ статьясем кӗртсе унта. Но ҫынсене питӗ кӑмӑла каять энциклопеди. Ыйтаҫҫӗ паян ҫак энциклопедине тепӗр кӑлармашкӑн ҫӗнӗрен хушса кӑларма нумай япаласем манса тӑрса юлнӑ япаласем пур. Ну, унсӑр пуҫне манса юлнӑсӑр пуҫне тата халь пурнӑҫ малла шусах пырать вӑл. Ҫӗнӗ понятисем халь, ҫӗнӗ ҫынсем халь, фермерсем ӗҫе ытларах ҫырма ыйтаҫҫӗ халь тата ытти япаласем. Но шутлатӑп, эпир ӑна шутлатпӑр. Тен, кӑлармалла тивет пулӗ тен. Паян эпир ӑна тӳрех калама пултараймастӑп. Вот тухать-ха тесе. Но пирӗн пуҫра ҫавӑн пек шухӑш пур. Халь ман аса илес килет сире Ҫеҫпӗл Мишши премине пани пирки. Ӑна ытларах чухне ӗнтӗ ҫамрӑксене паратчӗ, ҫамрӑк авторсене, пултарулӑхра тӑрӑшакан ҫамрӑк ҫынсене. Сире ҫулсем ҫитсен пачӗҫ ҫак премие. Мӗншӗн панӑ ӑна сире? Мӗнле пысӑк ӗҫшӗн? Ну, мӗншӗн панӑ? 1999 ҫул пуҫланӑ. 98-мӗш ҫулта эпӗ ӗҫлеме тытӑнтӑм правительствӑра. 99-мӗш ҫулта Ҫеҫпӗл Мишши ҫурални 100 ҫул ҫитет. Юбилея йӗркелесе ертсе пыма йӗркелӳ комитетне ертсе пыма хушрӗ. Эпир туса хутӑмӑр хамӑрӑн мероприятисен планне. Тӗрлӗрен питӗ нумай ӗҫсем турӑмӑр. И пӗрремӗш пирӗн ыйту пулса Ҫеҫпӗл ҫуралнӑ ялта, Ҫеҫпӗл вӗреннӗ Шӑхасан ялӗнче мемориаллӑ комплекс тӑвасси пулчӗ. Аса илӳ комплекс тӑвас тесе. Вӑл енпе вӑл вӑхӑтра пӗлетӗр, 98-мӗш ҫулсенче пирӗн инфляци, укҫа-тенкӗ никамӑн та пӗр хуҫалӑхӑн та пӗр предприятин ҫук. Патшалӑхӑн укҫа ҫук. Ун чухне апат-ҫимӗҫпе е урӑх таварсемпе панине те астӑватӑп. Патшалӑхӑн укҫа ҫук. Патшалӑх енчен ҫак комплекса тума пӗр пус укҫа та уйӑрса паман. Пӗр пус та. Но апла пулин те эпир питӗ нумай ӗҫ турӑмӑр. Вӑл вӑхӑтри шутпа илсессӗн пирӗн 10 миллион тенкӗ ытла ӗҫ туса. Укҫасем вылятӗҫ те, халь танлаштарма та йывӑр. Халь пит йывӑр, темиҫе 100 миллиона ҫитет вӑл хальхипе танлаштарасӑн. Вот ун чухне эпир икӗ шкула, Шӑхасан шкулне и. Ҫак Ҫеҫпӗл ялӗнчи шкула ҫӗнӗ реконструкци турӑмӑр. Тӑррисене пӑсса, ҫӗнӗрен ҫӗнетсе. Кунта юхса ларать Шӑхасан шкулӗнче вообще пӑсса илсе только мӗн анчах хӑвартӑм. Кӑшкарне хӑварса ҫӗнӗрен ҫӗкленӗ ӑна пулать. А кунта тоже кӑшкарне кӑна тӑррисене пӗтӗмпех сӳтсе илсе ҫӗнӗрен тӑрӑсем лартрӑмӑр. Кайран Ҫеҫпӗл музейне йӗркелесе ятӑмӑр. Культура ҫуртне, дворецне, унта тума тытӑнчӗ, кӑшкарӗ ларатчӗ, ҫавна туса ҫитертӗмӗр. Йӗри-тавра картасем тытса, парк туса, тата пӗве алтрӑмӑр, ялта газ кӗртсе, урама ҫул хывса, музей патӗнче тата вӑл пурӑннӑ ҫурт патӗнче мемориал лартрӑмӑр. Пӗтӗмӗшле каласан, халь Ҫеҫпӗл ялне кайсан мӗн курма пулать йӑлтах ҫав вӑхӑтра? Ҫав пӗтӗмпех унтан вара пӗр пӑта та ҫапман. Петр Васильевич, эсир ҫыру ӗҫӗнче те, пултарулӑх ӗҫӗнче те, тӗпчев ӗҫӗнче те пысӑк утӑмсем турӑ иртнӗ ҫулсенче. Уйрӑмах палӑртса хӑварас килет, сирӗн нумай пулмасть пичетленсе тухнӑ «Возвращение к истокам» вырӑсла ҫырнӑ кӗнекене. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, эсир ӑна чӑн малтан хӑвӑр тӑван ял ҫинчен ҫырма пуҫланӑ. Кайран тӗпчесе кӗрсе кайнӑ майӑн вӑл пулса тухнӑ, чӑннипе каласан, пӗтӗм чӑваш ялӗ ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке пекех. Эппин, тепӗр пӗр 10 ҫултан калӑпӑр, чӑваш ялне эсир мӗнле куратӑр? Чӑваш ялӗ кӑна мар, ялӑн пуласлӑхӗ, паллах, ытлашши савӑнтармасть мана. Пуласлӑхӗ. Мӗншӗн тесен вӑл калапӑр-ҫке, тӗнчере пулса иртекен глобализаци процесӗсем, вӗсене эпир темӗнле тӑрӑшсан та, темӗнле тапалансан та ӑна чарма пултараймастпӑр. Вӑл халӑх вот урбанизаци пӗр халӑх ытларах хулана туртӑнать. Халӑхӑн лайӑхрах условинче пурӑнас килет. И ҫавна май ялсем, нумай ялсем пӗтесси вӑл паян чарӑнса ларать тесе калама никам та пултараймасть. Ялсенче ҫак хулари пекех условисем тума тӑрӑшни те чарса тӑраймӗ ҫак юхӑма тесе каласшӑн эсир. Ялта пӗртен-пӗр услови кирлӗ. Пӗртен-пӗр услови. Ӗҫ вырӑнӗ. Кирлӗ пек вӑл ӗҫ вырӑнӗпе вырӑннӑ, кирлӗ пек ӗҫшӗн тӳлесси, урӑхла каласан, ҫак ӗҫре ҫын хӑйне кирлӗ чухлӗ тупӑш илесси. Ҫак ыйтӑва татса парсассӑн ҫын вӑл вот шутласа пӑхӑр хусамрах, вот эсир халь, например, эпӗ илетӗп. Ялта илӗпӗр кайса пурӑнса, ӗҫлесе, пурӑнса лайӑх пурӑнма пулать тейӗпӗр. Ма каймастӑн? Эсӗ каять, эпӗ те каять, тепри те каять. Енчен те ялта ҫитрӗмӗр паян ӗҫ, унта хоть асфальт вырӑнне паян кантӑкпа, зеркалопа сарса пар ҫулсене. Водопроводран шыв мар темскер урӑх япала юхтӑр. Темле япала пултӑр. Ҫын пурӑнмасть унта, пока ӑна валли кирлӗ пек ӗҫ условисем пулмассӑн, ӗҫ ҫук пулсассӑн. Ӗҫ пулсассӑн ӑна вӑл ҫак условисене хӑех тӑвать вӑл. Патшалӑх пулӑшсассӑн. Патшалӑх пулӑшма кирлӗ, конечно. Но чи малтан ҫак ыйтӑва татса памалла. Пока ҫак ыйтӑва татса парасси хӑть темле пулассӑн та пирӗн вӑл. Халь ҫак ӗҫсене халь ял хуҫалӑхне эпир ытларах куҫарма тӑрӑшатпӑр. Пысӑк предприятисем тума та тытӑнатпӑр, шутлатпӑр. Вот илипӗр Вурнар комплекс, Тӑвай районӗнче пирӗн комплекс, ытти ялсем. Фермерсем. Но ведь фермер, вӑл ведь ытлашши ҫын тытмасть хӑйӗн патӗнче вӑл. Вӑл хӑй ҫак ӗҫе сахалрах ҫынсене хутшӑнтарса тума тӑрӑшать вӑл. Ӗҫе механизмсемпе тума тӑрӑшать. Ҫавна май ҫын шучӗ чакнӑҫемӗн чаксах пырать. Ӗҫ вырӑнӗсем чакнӑҫемӗн чаксах пыраҫҫӗ. Ӗҫ вырӑнӗ тӑвать. Вот халь пысӑк Альбина Борисовна Новикова патӗнче халь Коминтернта. Хӗрлӗ Чутайӗнче ман тӑван хуҫалӑхра ячӗҫ халь ҫавӑн пек ӗнесем ҫитӗнтермелли, сӗт туса илмелли комплекс. Унтах сӗт сумалли карусель текен агрегат ячӗҫ. Ку пӗтӗмпех вӑл ӗҫ вырӑн ҫӗнӗрен тумалли ӗҫ вырӑн мар вӑл. Ӑна тунӑ май ӗҫ вырӑнӗсен шучӗ чакма кӑна пултарать. Эп илтнӗччӗ унта 500 пуҫ ӗнене 2 ҫын суса пӑхса тӑрать тесе. Вот операторсем, доярка текен ҫын ҫук, операторсем ӗҫлеҫҫӗ. Ытти вырӑнсенче те. Пысӑк комплекс туса ярсассӑн ӗҫлекен ҫынсен шучӗ чакма кӑна пултарать, ӳсме пултараймасть. Если комплекс туса ятӑмӑр та ӗҫ вырӑнӗ ӳссе кайрӗ пуласса вара мӗн тума кирлӗ вӑл комплексу? Вот ҫынна ӗҫлеттернӗшӗн, ӗҫленӗшӗн тӳлемерен ведь. Вот урӑх ӗҫ вырӑнсем кирлӗ. Урӑх ӗҫ вырӑнсем тума, паллах, патшалӑхӑн шутлас пулать. Ман шутпа, ялсен шучӗ пӗчӗкленсе чакса пырать. Хӑть темле пулассӑн та. Паллах, юлакан ялсем лайӑхланса, ӳссе, илемленсе пыраҫҫӗ. Унта ялта пурӑнакан ваттисем пур-ҫке. Ваттисем юлаҫҫӗ, ну ҫамрӑксем те ӗҫлекен ҫынсем юлаҫҫӗ. Ял пулма кирлӗ, вот Европӑра мӗнле ялсем пур халь, вот ҫавӑн пек ялсем пулма кирлӗ. Вот эпир ҫак ял пӗтсе ан лартӑр тесе халь хамӑр тӑван ялта, Хӗрлӗ районӗнчи Сором ялӗнче, мӗн те пулин кашни ҫул мӗн те пулин тума тӑрӑшатпӑр. Общество вӑйпа каллех. Уявсем ирттеретпӗр, ҫынсене чӗнетпӗр, пуҫтаратпӑр, яла тирпей-илем кӳрес енӗпе ӗҫлетпӗр. Пӗрмаях ҫак чӗрӗ сывлӑш парса тӑмалла. Чӗрӗ сывлӑш парса ҫынсене аса илтерсе тӑма, что ял пӗтме памалла мар, пӗтме памалла мар. Вот, но пирӗн вӑй ҫителӗксӗр тӳрех калас пулать. Петр Васильевич, ялсем кӑштах чакса пыни вӑл пирӗншӗн экономика ыйтӑвӗ кӑна мар, тата тепӗр пысӑк ыйту та. Ку вӑл чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑскер, ман шутпа. Мӗншӗн тесен пӗлетпӗр ӗнтӗ, чӑвашлӑх вӑл ытларах хулари пысӑк капмар ҫуртсенче мар, нумай хутлӑ ҫуртсенче мар, мӗнле каласан та ялта упранать, ун ҫӑлкуҫӗ ялта ҫке-ха. Конечно, упрама тӑрӑшмалла. Ун пек юхӑма ним енчен те ҫына чарма тӑрӑшмасассӑн вӑл юхӑм вӑл так пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн малтан культурӑна, каран чӗлхене, йӑла-йӗркене пӗтерсе-пӗтерсе-пӗтерсе пырать те эпир вара чӑваш йӑла-йӗрки, чӗлхи фольклор шайӗнче кӑна юлма пултаратпӑр. Ун пек халӑхсем халь питӗ нумай. Кӑтартаҫҫӗ, пӑхан та сцена ҫине тухаҫҫӗ, чӑвашла та, но хӑйсен наци тумне тӑхӑннӑ, хӑйсен наци чӗлхипе калаҫаҫҫӗ, а ытти халӑх хӑйӗн наци чӗлхине пӗлмест. Пире те ҫак япала хӑрушлӑх пур, ҫак япала хӑратать. Но эп шутлатӑп, пирӗн халӑх, халӑхӑн ӑс-тӑнӗ, чӑваш халӑхӗн ӑс-тӑнӗ вӑй-халӗ ҫитет, чӗлхене те, культурӑна та, йӑла-йӗркене те упраса хӑварма вӑй ӑс-тӑн ҫитет пирӗн. Петр Васильевич, пирӗн кӑларӑм йӗркипе тӗлпулу вӗҫӗнче эпир кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫак йӑлана пӑсас килмест манӑн. Калӑр-ха тархасшӑн, эсир ялта пурӑнма юрататӑр-и е хулара суйласа илме пултарнӑ пулсан паян ӑҫта пурӑннӑ пулӑттӑрччӗ? Вӑл темле те ҫыннӑн пурнӑҫӗнче пулма пултарать. Но, паллах, ялта пурӑнма аванрах. Пурӑнмалли условисем лайӑх пулсассӑн ялта пурӑнма эпӗ хатӗр. Ӑнланмалла. Эсир чикӗ леш енне, паллах, кайса килнӗ-ха, пӗрре мар. Хӑҫан та пулин ҫакнашкал шухӑш пулнӑ-и ӗмӗрлӗхех ҫавӑнта пурӑнма юлмашкӑн? Но калас пулать, уже ку ыйтӑва ҫинче шухӑшлама та эпӗ кая юлнӑ. Сирӗншӗн чи пӗлтерӗшлӗ уяв хӑшӗ? Тен, Ҫӗнӗ ҫул, тен, урӑххи, тен, ҫуралнӑ кун? Ну, ҫуралнӑ кун ман тӗрлӗрен вӑхӑтсенче пулса та. Шӑпах ҫавна аса илсе калатӑп та. Ҫуралнӑ кунсем тесе каласшӑнччӗ. Чи лайӑх паха уяв маншӑн вот ҫемьепе пӗрле пӗр каждый уявах пуҫтарӑнма тӑрӑшатпӑр ҫемьепе. Вот ҫемьепе пӗрле пухӑнсан ачасем, мӑнуксем пуҫтарӑнсассӑн тӗл пулсан ҫав маншӑн чи пысӑк уяв. Кирек мӗнле кун та чи пысӑк уяв. Кирек мӗнле уявра та пӗр пуҫтарӑнатпӑр яланах пӗрле ҫав чи лайӑх уяв маншӑн. Калӑр-ха, сирӗн шутпа эрехе Нарспи е Сетнер ят пани вӑл тӗрӗс-ши? Ман шутпа эрех, эпӗ хам эрех нимӗнле майпа та эрех сӑра ӗҫместӗп. Темиҫе ҫул ӗнтӗ сӑра. Ҫемьере пирӗн никам та эрех ӗҫмест. Ҫынсене килӗшекен геройсен ятсене эрех пани вӑл, маншӑн пуласси, вӑл вӗсенчен мӑшкӑлани кӑна пулать. Эсир сивлетӗр ку япала. Сивлетӗп кӑна. Суха пуҫ тытма манса кайман-и? Господи, манӑн пахчара эпӗ пӗтӗм ӗҫе хам вӑйпа тӑватӑп. Ачасем пулӑшаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫе суха пуҫ тытма тивет унта. Кӗреплине те, сенӗкне те, кӗреҫине те, пӗтӗмпех, мотыгине те. Мӗнле шутлатӑр, чӑвашсен чи аслӑ уявне Акатуя Шупашкар варринче асфальт ҫинче ирттерни вӑл тӗрӗс-ши? Вот ман шутпа уява ирттермелле уҫланкӑра, вӑрманта. Вот кӑҫал вот ирттересшӗн Улатӑр районӗнче сире ҫак Айпеҫсенче. Вот ҫавӑн пек ялсенче ирттерсессӗн. Вӑрман уҫланкинче. Вӑрман уҫланкинче ирттерессӗн, паллах, лайӑхрах пулнӑ пулӗччӗ. Хальхи чӑваш ҫыравҫисенчен кам пултарулӑхӗ сире ҫывӑх? Паянхи ҫыравҫисенчен чи пултаруллӑ поэт шутлатӑп эпӗ Валерий Туркай. Вӑл эпир унпа питӗ ҫывӑх юлташлӑ. Вӑл нумай сӑвӑсене ҫырнӑ хыҫҫӑн тепӗр чухне вот ҫӗрле ҫырать те ир ҫинче уже эп тӑриччен мамата шӑнкӑравлать тепӗр чухне. Вара вулать тепӗр пӗрле иксӗмӗр пӑхса тухатпӑр тепӗр чухне. Сире эрнери хӑш кун чи килӗшекенни? Тунти кун. Тӗлӗнмелле пулин те тунти кун. Арҫыннӑн чи паха енӗсем хӑшсем тесе шутлатӑр эсир? Мӗнле каламалла? Арҫын вӑл ҫирӗп пулма кирлӗ. Ҫирӗп, вӑйлӑ пулма кирлӗ. Патвар пулма кирлӗ. Ответлӑ пулма кирлӗ. Ответлӑ пулма кирлӗ. Хӗрарӑмӑн вара? Хӗрарӑмӑн сӑпайлӑх. Ачасем ашшӗ-амӑшӗн ҫулне суйласа илмелле е ҫӗнӗ ҫул уҫма тӑрӑшмалла сирӗн шутпа? Но ачасем ведь каждый хӑйӗн шутламалла. Паян ведь ашшӗ-амӑшӗн ҫулне халь пурнӑҫ улшӑнса пынӑ май хӑй уҫсассӑн лайӑхрах. Чӑваш халӑхне мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ эсир малашне? Пӗрле пулма, чӑваш пулнишӗн савӑнма, мӑнаҫланма. Ҫавӑн пек пулсассӑн, паллах, чӑвашлӑх пирӗн чӑвашлӑхӑн пуласлӑх пур. Тавтапуҫ, Петр Васильевич. Ҫапла пултӑр тесе сирӗнпе килӗшсе паянхи кӑларӑма вӗҫлеме вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнӑр. Тавтапуҫ.